la séparation, l'instant entre deux mondes. L'art d'aimer, l'art de se plaire, l'art de s'entre-déchirer, pour finalement, se séparer faute de dialogue, de réciprocité, d'un peu d'attention. La tendresse étant absente, le sexe devient un palliatif de fortune. Qui fait de l'art, un déni d'opinion, n'en a que faire, de la sacrée inspiration. Tu as été son esclave. Tu t'es soumise à ses pulsions. Tu y trouvais du plaisir à ce jeu-là. Pour traduire la chose sans embâge, tu jouissais. Ta pensée se nourrit des voyages, de l'au-delà de soi. La belle arabesque s'inscrit sous la calligraphie de ton repli ésotérique. L'encre encore fraîche s'étale entre les plis du délit à peine dévoilé. Et si la rivière coule entre les deux rives, le martin pêcheur plonge pour sa pitance, c'est une évidence de vie. De la longue ondulation brune qui orne ton chef, s'échappe l'esprit de rhétorique. Ton corps se baigne, sans commune mesure, dans l'atmosphère moite des désirs inassouvis. Hier, entre deux mots, tu pleurais. Aujourd'hui, entre deux mondes, tu souris. La vie de couple, côté féminin, est un recueil de poèmes au goût acidulé. La mariée n'est pas à la fête des épouses, elle est en proie aux doutes et maintes fois, la régulière reste sans emploi, voire, couate, devant tant d'avatars d'elle-même.